Y siguiendo la llei del círculu, confundimos el principiu col final na busca d'una construcción perfecta.